Tampico, vamos. Family Balls presente. Ok, sigue un VR6 MT4. Los talleres mañana llenos. Sigue, a ver, los niños que están cerca de León. Pedro, permíteme Pedro, que no haya niños cerca. Ok, más Pedro. Empezamos un acelerón, ya nada más uno desde Clásico hasta León, uno solo, todos prendidos. Empezamos con el Clásico.